At mag-iwang maligayang tunguhin dambana ng Diyos sa kanyang tahanan. Lahat tayo'y tanggap at bawang minamahal niya. Maya payabak po keko. At mag-iwang Iyabetala to kay kapakalalangin kaniling misa. Inkapasalamatan na yayampang di, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zeni Mercado and family, Roger Arceo and family, Marwan and family, Chito Carreon and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, para King Kebaytanang Liwayway David, Mr. and Mrs. J. Pitu. Makanyan mo naman niya betalaking panalangin tamo, ting special intention, ti Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmol, Josefina Sarmiento and family, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagong family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Zenaida Yamson, Queen Mary De Leon. Manalangin tamo naman para king malagwang kapaldanan, di Winston Chan, Dr. Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Zaina Lorraine Hope Matito, Marie Luli, Renato Punsalan, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Eduardo David, Josephine Guanlao. Para ka rin kapatid tamong mayang ubye, manalangin tamo para kingalangang kapayapan, di Maria Luz Ginto, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Dr. Manuel Esguera, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalong, Ricardo Lising Sr., Eufrasinia Lising, Felicidad Bondok, Marilyn Lejarde, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Christopher Carreon, Marciana Francisco Sadsad. Yabetala naman king kekatang panalangan, ding donors para king bulaning Abril, Ella Gomez, Pasing Samya, Eloisa Peñaranda, Analiza Coronel, Belen Espiritu, Reyes Family, Remy Olalia, San Agustin Parish, Calamba City, Laguna, J. Pituk, Victoria Macapagal, Parish of the Holy Family, Mary Help of Christian Parish, Carmelita Torno, St. Catherine Foundation, Angeles City, Holy Trinity Parish, Our Lady of Fatima Parish, Lourdes Cabrera, Aloha Rosario.
King lagyo ng ipampo ng anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod ng Dios, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At keka ang timurin. Pagmasusyan tayo, ing mumuna ng Domingo, ning pangasubling mebye. Happy Easter kay kayungan po. Happy Easter po naman. Isa dyan talangin ni rin kakatamong sarili king pamagdaon kaniting misa, kapaminatanan ning pamanyisi tamo, karing kakatamong kasalanan. Iyagkastang miyag nanagnaning kapanisyan, aminan ko King Diyos, ang mapamakalulo, at ke kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ang pong pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapuko kang nuwa na Mariang Kapilanman Birhen, karing sablangang yalampong banal, at kaya kayo kapatad, ni panalangin niyo ko king Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, sa mayupayang tutupakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa naking die alanganga. Amen.
Ikaw bukod ikakatas katasan, Yesu Kristo. Kaguming Espiritu, Banal, Kiligaya ni Diyos, Manalangin tamo. Ginong Diyos, malugoday pa, parangalan miya, Yesus ay anak mo, bilang sinubling mebye Gino. Pasalamatan na ka, uling kaya, ing metong amibangon at bayong biye, migmulaya para ke kami, at ing metong abayong munag, dinatangya para king yato. Manalangin ke kakaniting aldoning tula, itugtog miya naman ke kaming banal mong espiritu, ban maging bayo kami, malaya puso at kaladwa. Iriadwan mi, king kapamilatan ng Kristong, sinubling mebye, ginumi, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat ding apostol. Nga nang migsalitang Pedro, baluyo itang mga ngaragulabage ame palyari, king mabilog gabansa ning Israel. Megumpisa karin Galilea, kay batna ning binyag ape naral ng Juan. Baluyo itang tungkol kang Jesus ning Nazareth, nung makanano neng linanyan ning Diyos, king banale Espiritu at king upaya. Ulinging Diyos at syukeyo, mintayo karing sablang lugal, darapat mayap at pakayap, karing sablang inalipnano ning Diablo. Ngeni, ako ang ponding kayabe ko, testigo kami king sablang depat no, king mabilog a bansada ring Hudyo, at king Jerusalem mismo, ang king pinakure king krus, dapot king katlungaldo, pepasublyaning mening Diyos, at pepakit ne. King mabilog gabalen, nune karing mapilan at testigong, pinili na ng makapauno ning Diyos. Ngeni, ikamiring testigong deto, kasulumiyo king pamangan, at king pamaninom, kay bat ng sinubling mebye. Inutos no, ing manaral kami, king balen no, at patutuan karelo, king yo ing teldwanan ning Diyos, mukum karing sablang mabye at mete. Migsalita la tungkol kang Jesus ding sablang propeto, king ding sablang maniwala kang Jesus, tanggapan do king kapamilatanan ning lagyuno, ing kapatawaran do, ring karelang kasalanan. Ing amano ning Gino, Salamat, King Diyos. iti yaingaldo tinatag ning Gino, sukat tamong tumula at magsaya. Iti ay ngaldo tinatag ning Gino, sukat tamong tumula at magsaya. O munye kayong kapasalamatan king Gino, uling mayapyo, wagas ing lugod no at talanganggo. Ding memalen ning Israel,
bustan sabyando, wagas ing lugod no at talanganga. Itiyay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ingupaya no, yang minyeta gumpe, king kaya katamong pamakilaban karing kasalang. E kumate, nunemye ko, ban ipasyag lang depat ning Ginoo. Itiyay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Ing sikwildang baturing manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Ing ginuyay makirapat kaniti, at tunay makapagmulalang lalawan. Itiyay ngaldo tinatag ning Ginoo, sukat tamong tumula at magsaya. Pamamasang iba, king sulat ng San Pablo, karing tao, Kolosas. Kapatad, mipasubya na kayong mebe kayabe ng Kristo. Inya kailangan nyo lang panintunan betang bagay at syukarin banwa nung nuya ka rin ni Kristo at makaluklok yaking banda ng wanan ng Diyos. Isipan nyo lang parati ring bagay at syukarin banwa, aliwaring bagay at syukete king yato. Uling mete na kayo ating biyangeni at syukaya kayo, makampan yaking Diyos kang Kristo. Dapat king oras ang ipakilalay Kristo at yung biye yung tune, ikayuman, mipakilala kayong kayabe na at akarake na king ligaya na. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Sekwensya para King Domingong Paskwa. O bininyagan kay kayong purian, ing biktima ning kay kayong kaligtasan, ing kordero inatbusnoring tupa, at Kristong bukod alang pamikasala, sinutno ring palpikasala king igpana. Ing bie amponing kamatayan milaban, at ing pamilaban e karaniwan a kapupusan. I Kristo, ing prinsipe ning bie, meteyaman, may biyayang pasibayo ban mag-ari kapilanman. Kaya kami sabian mo, O Maria, nanoing ikit mo king dalan, ing mabye tunepin, linubdeking kutkutan ni Kristo, kay bat nang mibangon, ikit keng mitmong kaligayan. Ding angeles, tilo ka rin patutu, telang pamburol alang laman karelang tuturo, mibangon ne, Kristong kakong kapanayan, karin Galilea, karin pakitabnuan. I Kristo tuneping balutana, iba't king kamatayan, mibangon niya. O matagumpe ari, pakalulu ipakit ke kami, banbayong bye, akamtan mi. Amen. Alleluia. Alleluia, alleluia. Kristong isakripisyone para king kekatang kaligtasan, magmasusitang mitmong tula king Ginoo. Alleluia. Ing ginumanatili kay kayo, At keka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang sanwan. ligaya keka o Ginoo. King aba kamaranon na ning mumunangal do ning paruminggo, maralumdum pa, mintaya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalakoyeng batong takap ning kutkutan, inya milay iya
at mintakang Simon Pedro at kingalawang aliwang alagad apakamalan ng Jesus. Nga nakarela kinware kingkutkutan ing Ginu at ay mibalo nung nure binili. Inyalin walyay Pedro at itangaliwang alagad at mintala kingkutkutan. Milaila, dapat itang aliwang alagad, milayang mabilis kesa kang Pedro, at minunayang miras kingkutkutan. Dinukuya, at kilubning kutkutan ikit na, ing telang pamburol ang makabili ka rin. Dapat eyalinob. Kanita dinatang yang katukin na Simon Pedro at taglus-taglus siyang linob king kutkutan. Ikit nang makabili ka rin ing telang pamburol at ing panyong penakap king buntok ng Jesus. Iti makakayabe king telang pamburol. Nune makakalilwayang makatuklip king metong alugal. Linubyan naman itang aliwang alagad, aminunang dinatang at ikit na at meniwalaya. Era paintindihan kanita yung sasabyan na ning kasulatan, king kailangan niyang subling miye Jesus. Iting mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atin pong metong philosopher, yung lagyon na Paul Ricoeur, metong yung French philosopher, atin yung metong idea. Atin yung idea ngayon, pwede tayong gamitan, ba tayong intindihan, ing milamasa na parominggo, ang popanining ebanghelyo. Yung idea na tungkol yung paradox. At walang realidad, balamo, bibaligtad la. Pero, nung lawen mong miyagnan, akit may itang tutuldudang katutuan. Halimbawa, in tao, itamo. At intamo ngang kayapan. Pero, at intamo ngan masanting agagawan. At intamo ngan karokan. Adwalang katutuan king meto nga tao. Mayapya, marokya. Banalya ing tao, pero makasalanan niya naman. Kabudya makasalanan ng tao, aliya. Kabudya maya paliya. Pero nung lawen mo rin adwang rening balamo, kabaligtaran lo, mas aintindihan me ing tao. Ang gayang katawan tama kanya niya. Mabiyeta pa ne po. Pero ditak-ditak, mamamatetam. Sakit, panamdaman, kaya lungkot. Makanyan meng pwedeng intindihan ing biyena ng tao o kaya ing tao mismo. Makanyan niya naman ing pwede tamong lawen ining milamasan aparuminggo. May gumpisa tamo keng Domingo de Ramos. Tanong ikit tamo? May ito nga ari makasakay asno, lidladore ng imalang daking dalanan. Karas na Jerusalem, tinuring deng kriminal, may convictyo. Aring maligaya, pero taong may convict anting kriminal, dekapdo, pero sando, pinakura. Kita mismong krus. Anong no kanya makapako? Ining hari daring udyo, pero makapako ya. Ay intindihan me
yung Ginong Yesu Kristo, ari, pero megdusa. Anyang Webis Santo, nangikitaw, meto nga talaturo, maestro, pero migpakumbabayang dinuku, inos nobitis den kayang disipulo. Metong yang maestro, pero alipan niya. Aliping sa gigilid niya, peka mababayang dili, kareng alipin ing manos bitis. Pero maestro ya, atin yang disipulo. Ay intindihan may basibayo, o ini ing ginutamong Yeso Kristo. Biyernes Santo, sabi ko krus kamatayan, pero kapamilatanan ng krus, migtagumpay, aligtas na katamo. O iting gewana, o iting katutuan, naning kaya katamong biye kristyano, kamatayan, tagumpay, simbut na ing kamatayan. Ngining Domingo na ning pangasubling mebye, nung lawen tayo itang nabengi, manibat king dalumdum, papunta king sala. Makanyan niya ing Easter. Darkness, light. Ing panalangin tamo mo, mangibabo ing sala. Ngining pagmasusyan tayo, ing Domingo na ning pangasubling mebye, ing direksyon na ning biyatamo, papuntay a banwa, kimot tamo, magsalita tamo, ing punto de vista palagi, ing biye sinubli, ing biye alangang. Gamitan tayo ining paradox. Batayang intindihan nung nanuya ing resurrection experience. Nanuya ing karanasan sinubling mebye. Maria Magdalena, madalumdum po, ganing aldo, ning mumunang aldo ning Paromingo, bintaya king kutkutan. Ita pa mo, po, madalumdum, papunta king sala. Mabiyay Maria Magdalena, ing puntalan na, ing asahan na, meteo, maglakad yun. Ikit na. Alaning bato. Nano yung paradox? Ing bato, makasaraya yung kutkutan. Pero ang gini, makabuklat yun. Makasara, makabuklat. Ing katutuanan ng pangasubling mebye at tsuketang empty tomb. Metong yapong katutuan ito. Mikot-kot siya ka rin, pero alayo gini. At tsupamo, gini alayo. Siguro, mo kabuti na lang din. Kasi sasabihan ng San Juan, ining imalan pamburol, makatuklip. Biyasa ang manuklip, ing Ginong sinubling mebye, kayang pipagkera, likwana, itang penakap kaya. Kakadwa, o di, alayo yung Ginoo. Alayo itang bato makatakap king kutkutana. Nanggewa ng Maria Magdalena, migbalik ya kay Simon Pedro, sinabi na, kinware ing Ginoo. Kinwarya o tinalakadya. Pasibayo itang paradox. Ya mismo yung tinalakad o penakode. Memulay rin nga duwang alagad. Simon Pedro, ang papaining alagad na kaluguranan ng Ginoo, agpangking kapanuwalan, yapin ni San Juan. Again, paradox. Memulayla, ing metong mabilisya, ing metong mitauliya. Mabilis ang pong mitatawli. Makanyang tamo, anting komunidad. Atin kaya katamo, mabilis, mintindi,
mabilis kimot, de nga liwa, mabagal, mipanenaya. Pero metong tamong komunidad, tamongan pare-parehong mabagal, tamongan pare-parehong mabilis. Nanggewa na nining minunang dinatang, isan Juan, ikit ne, linawe ya, dinukuya, makatukliping imalan, linog, maski na pa yung mumunang dinatang. Datang yay Pedro, taglos siya, king kilog, ikit na naman ng imalan, pamburol, makatakap. Ating manenaya pa mo, ikit na layo, at yun ang suspetsa. At yun ang lakadyeng gino. Pero ay man linob. Pedro, linob yang agad. Makanya niya ugali Pedro Bisu-bisu, taglos-taglos. Pero adwalang alagad naning gino. Soreng alagad na elangan pare-pareho. Dahil apostol ela pare-pareho. Atin lang sari-sariling temperamento, atin sari-sariling ugali, atin lang sari-sariling panlalawe king maliliari. Haintin dyan mo rin disipulo nung lawen mo rening adwa. Kay ba't ining alagad aminuna nga na ning ebanghelyo, ikit ng alayo, meniwalaya. King ginong sinubling mebi. Pedro ikit na, napaaintin dyan. Maria Magdalena ikit na, alayang ginupen ako napaaintin dyan, itang sinabi na kanina po, king subliyang miye, kebat ning katlong aldo. So itamo, aliwa-liwa tamo level, pamanintindi, ang pang panlalawe, king nung nino yung ginom, sino biyang mebye o aliya. Kapamilan tanan ning paradox, akit tamo mas malawak. Kaya katamong pamanintindi, nung dening adwa, lawenta lang miyagnan. Tamo mamili Pedro ko o San Juan ko. Ali, ari ko o kriminalya? Ali, denga dua. Maestro ya, magsilbi, agnan meng lawen. Akit me ingino. So ing panahuna ning pangasubling mebie, metong yang panagkat ke katamo, maglakbe, keng mabie, malabo at madalumdum, papunta king sala ng Kristo, simbolo na ning Paschal Candle. Ing sulu ng Kristo, yang babie, sala at kapanayan kaya katamo, yang sulu na ning yato. Pero subukan tayo pong indin dyan, ining sala, dinalan niyang dalumdum. Iningalanganggang biye, dinalan niyang kamatayan. O ine, nung paradox, akakit tayang miyagnan, o ita po yung panipatanan ng tula tamo. Uling biklat ne para kay katamo ning sala ng Kristo, ing banwa. Bala mo po king pangasubli ng mebye ng ginutamong Kristo, ing banwa ang poning yato mitahid lang pasibayo. Ating yato ating yang pasbul ngining makapuntayo king banwa. Anya ipanalangin tamong maging mabiyeta mo. Ipakit tamong anak na katamo ning Diyos ang mabiye.
tayo papapaten ing biyeta mo. Kasi ing Ginoo, inango na katamo. Ketang madalumdum, papunta king alanganggang biye amasala. Magsaya tamo po. Po. Uli ing Ginoo, king pamanyubli ng mebye, penga ko na. Oy ning grasya. Itamo mo naman, sublitang biye. Maging maligaya tamo, king akayagom tayo, ing Ginoo. Ngayon po, tayo tunggen ing sasalpan tayo, nune, baywan tamo, ing pengako tamo, anyang mabinyag tamo. Anyang may binyag tamo, may gawa tamong anak ning Diyos. At uling anak na katamo ning Diyos, kapatad tayo Kristo, ing kaya katamong pamantayan, king pamagbalik, king iba, amiglalang kaya katamo. At miyagom kaya katamo, anting pamilyana. So talakad kayo po. Pakamalan kong kapatad, kaniting kapiesta ning Paskwa, pagmasusyan tamo yung kamatayan at pamanyubling mebi Yesu Kristo, king kamatayan na linupig na yung kamatayan tamo, king pamanyubli ng mebi tinas na katamo, king metong abayong biye, king minyag metelangan kamben na king kasalanan at mibangon king kayang bayong biye. Ibayo talangeni, ring pangakong gewa tamo king binyag, isakwil tamo yung sablang makasira, king kasunduan ning lugod, pilataning Diyos at itamong bayong bininya. Mangako tamong pasibayong sumuyong mitmong katapatan, king Diyos, king kaya katamong kapamisanan, ning kayang Santa Iglesia Katolika. Makibat kayo pong masikan. Sa sakwilyo ing kasalanan, ba kayong miye king katimawan ning anak ning Diyos? Opo, sa sakwil ko. Sa sakwilyo ing pamanamuyot ning dewakan at paimburisan nyo ing pamagari ning kasalanan? Opo, sa sakwil ko. Sa sakwilyo Satanas, ing ipaning kasalanan at prinsipining karalumduman? Opo, sa sakwil ke. Sasalpantaya kayo king Diyos, king ipang mayupayang tutu, alina lang king banluwa ampon king yato. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo kang Yesu Kristo, ing bugtong ng anak at ginutamo, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, mi pako king krus, mete at mi kutkut, sinubling mebye at ngeni, makaluklok dania ng wanan ning Diyos iba. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, king pamisamak daring santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasubli ng mie ning katawan, at king bie alanganga. Opo, sasalpantaya ko. Ing Diyos, ing lubos mayupayang ipan, ing ginutamong Yesu Kristo, pigkaluba na katamong metong abayong pangabait, kapamilataning danom at ning banal na Espiritu, at pepatawara na la ring sablata mong kasalanan. Papanadilyan nakatasan ng tapat, king ginutamong Yesu Kristo, manggaman king alanganga. Amen.
Kanitingal doning pamanyubli ng mebye ng ginutamo, pagmasusyan tamo ing kaya at ing kakatamong bayo at sinubling mebye-bye. Manalangin tamo king ginuning biye at nga tamong manalangin, Ginoo, ibayo mo kami king kekang biye. Ulitan tayo. Ginoo, ibayo mo kami king kekang biye. O sinubling mebye Ginoo, kapnuan ming maglapo king kekang iglesia, king malalam kasalpatayanan, king kekang resurrection. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekang biye. O sinubling mebye Ginoo, para karing sablang bayong mebinyag, baning bayong biye tinggap da king aldo ning pamanyubling mebye, manatili sanang susulong karela, at ayagyag doring aliwa, kaniting bayong biye. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekang biye. O sinubling mebye Ginoo, para karing binang malagad mong simba, at para karetang may kabating na king dalan, papunta king pisamban. Iting kapiesta ning pamanyubling mebye, maging imbitasyon niya sana karelang ibayura, ing kasalpantayanan da at biye keka. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekang biye. O sinubling mebye Ginoo, para karing sablang taong mayayalipusta, ding daralan kasakitan, paulining kailan hustisya, at ning sakit. Bandamdaman mo ing panigapurang itimawa, at ibangon mo lang iba't king karelang pagsalbat. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekang biye. O sinubling mebye Ginoo, para karing sablaming tapat amiyangon na biye, ban makapagkirakin o sana king biye, at ligayang pengako mo karing sablang maniwala keka. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ibayo mo kami king kekang biye. Ngenya duwan tamo yung sarilitang kapagnasan. O sinubling mebye Ginoo, kaya kaying biye at lugod, migit masikan kesa aking kamatayan, bustan mong ing biye mo karing kaladwami, pagdala na king sala, kapatawaran at tula, ngeni at manggaman king alanganga. Amen.
Manalangin kay kapatad maning kay kayot kanakon daon matanggap yara paning Dios ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning ginuiting daon karinggamat mo, hing kapurian po ni kaligayan ng lagyuna, hing kasaplala tamot ding mabilog ng banal a kapulungan. O ginukang bening tulan ning pamanyubling mebye, darawon miya keka ing sakripisyo, kapamilatana, mi bayit yang pasibayo, at mi pasiknangan ing kekang Santa Iglesia. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At keka yat antimorin, nayo ring pusoyo, makayat na no king ginu, pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Pupurian da kaking lubos maragul at tula, kaniting aldoning Paskwa, inyang i-Kristo meging sakripisyo Paskwal miya. Yaing tunay kordero amilalako king kasalanan ng yatu, king kayang kamatayan, sinintang na ing kaya kaming kamatayan, king pamanyubli ng mebye, linarin at binalik ing kaya kaming biye. Ulinita kang bering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kaya kang ligaya, layon makiabe alang tuk ng babye kapurian keko at ngaming kakanto. Diyos sa mayupaya, litnuyay banwang, litnuyay yato, itekang ligaya. Hosana, Hosana, ikaw sa taasan. Hosana, Hosana, ikaw sa taasan. Manyaing daratang, ilang yuning ilong. Manyaing daratang, ilang yuning ilong. Hosana, Hosana, ikaw sa taasan. Hosana, Hosana, ikaw sa taasan. Banalmingib pa, karapat dapat na kang purian ning metoyatu, uling king kapamilatan ning kakanganak Yesu Kristo ang ginumi at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mong biye at kabanalan ning sabla, alakang tuk ng mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo ang king kayalbugno, ing dalisya daon biyampang iyo, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ipapagamo amumi ing pabanalan mula king Espiritu mo reting ayin na daralamit darawon keko, pan maging katawan at daya no ning kekang anak, Yesu Kristo ang ginumi aminutos ke kami, ban pagmasusyan miyo iting Eucharistia. Kanitang benging mi panganyayayo, kinwaning tinape, pepasalamatan nakat pinuri, piraso ne, at binyene karing kayang disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinuha na kalis pasibayo, nakang pepasalamatan at pinuri, at binyene karing kayang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran la ring kasalanan, daptan nyo iti bilang katigaganakan kanako.
Ipasiyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ipagaganakan mi ang kamatayan ng kaya kanganak kami ngabos kaya kami, ing kayang maligayang pamanyubling mebye, ating pamaytas na banwa, kabang panayan mi ing panyatang lang pasibayo, inya darawon mi kaya ka bilang kapasalamatan, iting mabye at banal a sakripisyo. Balikdan mi ing yayayin ng kaya kang Santa Iglesia, at lawan mi ing mi daon king sarili, no? Paulin ng kamatayan, no? Ikuha na kaming sinut keko, pagkala mo, king ikaming misulusulo, king kayang katawan at daya, mikatmon kami king Espiritu Santo, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kaya sanang metong ay langanggang daon keko, at papalyarian kaming mirakayanan, king pimamanan ding kekang Santo, muna kambiyan ng Maria, kapilanman Birhen, induning Diyos, kambiyan ng San Jose, kayang esposo, kambering nuan na apostol at maligayang martires, kambering sablang banal at ding santos, paulining pamamilya tanda, manalig kaming mirinan kasaw panalang patanat king arapan mo. Ipay iti sanang ayin ning pangasut mikeko, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para king mabilog ayato. Pasiknangan may kasalpantayanan at luguding kaya kang Santa Iglesia, akasalukuyan maglakbe kaya tiking yato, kambening kaya kang talasuyoy Papa Francisco, ing kaya kaming Obispo'y Florentino, ding sablang obispo at pari at diakono, ating mabilog mong balayan ay natbus ning kaya kang anak. Ipapakiramdaman mong mit mong pakaluluing panalangin na niting pamilyang pinulong mong marap keka, lunusan mo ang mga tipunan ding sablang anak mo, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman ni kapatad ming mayangon na biye at ding sablang keko, may matulan at memon ketiking yato. Balugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos king ligaya mong alanganga. King kapamilatan ng Kristong ginumi, aking ulin na pagkalub mo king yato, ing sablang bage maya. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagom ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngini malalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king iba, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo.
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos sa babaliktad din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo. Ikang mabibiye at maagari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabe sa kapilanman kaya kayo. At kaya ko ang timurin. Ipakit tamo ngening mikakametong tamo king kapayapan. Ngayong Ginoong Yesu Kristo, sinubling medye, iyaing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, mapalad la ring mayayawos, para makisulo king apuna na ng Ginoo. O Ginoo, ako matampang tanggap keko, dapat yagkas miyang amano mo, kumayap na ako. Dapat ding spiritual pa makinabang, Jesus ko sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan kuing tanggapan da ka. Dapat paulinan ngening penandit, era ka at tanggap king sakramento, umeka mo man spiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko. E mo paing tulot kapilanman, ing mikawani ko keko. Amen.
Manalangin tamo. Ipaning lugod, ingatan me ingke kang iglesia, at iatad mo kami king pamanyubling mebye, ay pangako na niting sakramento. Itiyadwan mi king kapaminatan ng Kristo ang ginumi, Amen. siklod kayo po. Panalangin king Birhening Lourdes, itamungan, o kapilan man Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatulang ka ring maliligalig, balo mo yung kanakong kailangan, yung kanakong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mipnong pakalulu. Inyang pepakit ka king groto ka rin Lourdes, kaya tulaming gewang suging santuario, ibat ka rin payabot mula din kaya kang kasaupan at dakal na lang masakit na kinayap karing karelang panamdaman kaladwat katawan. Inya lalapit kong mipnong kapanaligan ban adwaning pamaminatan mong indu o indong kalugod-lugod panikwanan mo sanang mipagkalob ko kay adwanan anting kapasalamatan karing saok mo panikwanan kong makitulad king kaya kang kabanalan ban minsan na eldo makapakirake ko king kang ligaya. Amen. Ipami at ka ba no, misamba niya yung lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan yung lub mo kaya tisuli panti banwa. Inka kanan making aldoldoy, biye mo kaya ka making aldongeni, at ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya paisaw kintukso na kabas mo kami king marok. Amen. Bapa Mariamit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay at munya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipat, king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In heaven the blessed, your glory proclaim. On earth we your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the church, the true mother on earth, and beg you to wash on the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ingin manatili kaya kayo, At kaya ka antimorin. idukuyo ring buntok yu at manalangin para king bendisyon ng Diyos. Manano na, makibat kayo pong amen. Manano na sanang inglubos mayupayang Diyos, panwanan na kayo, kaniting solemning kapiesta ning pamanyubling mebye, at kambilan na kayo, laban king sablang kasalanan, Amen. kapamilataning pamanyublin ng mebye ning kayang anak, ing Diyos, pigkalub na kekatnamo, ing pamipakayap, tuparan no sana ring kayang pangako, at panwanan na kayong biye alanganga, Amen. pigpaldasan nyo ing
pamaylasan ng Kristo, ngini pagmasusyan yung mitmong tula, ing pamanyugdi ng mebye, masaya ko sanang datang, king bangketing manatili kapilanman. Amen. Ating Diyos, bendisyonan na kayong lubos, king iba, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mayari na, umeko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Alleluia, alleluia. May bendisyon na kayo pong danomnan din. So, yung bendisyon ngeni, di nanda kayong ebon. Easter egg na po. So, kalwalyo po ating makapanayang mag-distribute Easter egg ketang lele daring pasbulta mo. Happy Easter kaya kayungan po. Happy Easter mo naman po.